Og það sem ég sagði alltaf, að okkur vantaði lærða landslagsarkitekta inn í bæjarfélögin, inn í bæjarstofnanirnar, sem að höfðu áhrif á skipulag. Því að það var vont að fara að byrja að fást við garðskipulag og skrúgarrykju og hafa ekki átt þátt í að reyta niður lóðirnar og staðsetja húsin á lóðunum og hafa eitthvað að segja með hvers konar hús kæmu upp á samband húss og garðs. Hvað fáum við jólaskraut og jólatré? Í Alaska. En blóm og gjafar? Í Alaska gróðrastöðinu við Miklatorg. Og í Breiðholti. Flestir sem komnir eru á barnsaldri muna eftir þessum jólaauglýsingum, enda var Alaska umfangsmesta gróðrastöð á landinu áratuga skeið. Jón H. Björnsson í Alaska er frumkvöðull á mörgum sviðum í íslenskri garðrækt, enda er hann fyrsti landslagsarkitekt okkar Íslendinga og var lengi sá eini. Garðyrkjuferillinn hófst á unglingsaldri í görðum Reykjavíkur, en svo var honum komið til náms. Móður mín hafði verið með ferð með konum, eitthvað austur fyrir fjall og komið í gróðurhús sem var fullt af blómum. Og þar sem ég var nú byrjar á garðyrkju, þá vildi hún endilega koma mér í læri og fara að læra, sem sagt, garðyrkju formlega. Svo ég réði mig austur fyrir fjall í gróðurhúsagarðyrkju, það byrjaði nú ekki vel. Ég held ég hafi strokið hann eftir hálfa mánuð. Þetta var allt og erfitt. Það var nú byrjunin á gróðurhúsagarðyrkju. En síðan þá kom hún mér í hérna að læra hjá Ólafi Gunnlaugssyni á Laugabóli í Mosfellssveit. En 1940, þegar ég var upp í Mosfellsdal, þá hérna kom breski herinn til landsins. Við fréttum svona af þessu en borgin var hálf lokuð og einhvern tíma erum að vinna þarna upp frá og heyrum mikið skrölt og þá sjáum við að koma skriðdrekar upp eftir veginum upp í Mosfellsdalinn. Það voru peningar í Bretavinnunni og eftir ár í garðyrkjunni réð Jón sig suður á flugvöll við að berja klaka. En hann var stórhuga og keypti vörubíl ásamt félaga sínum. Garðyrkjan lokkaði þó alltaf og 1941 sótt hann í garðyrkjuskólanum í Hveragerði. En þegar að kom að hausti og nám átti að fara að byrja við skólan, að þá fór ég og austur og talaði við Unnstein heitinn Ólafsson, skólastjóra, og bað hann um að ég mætti taka svolítið frí fram undir áramót af því ég ætlaði að fara í meira próf bílstjóra. Og fór í það haustið. Kom svo austur á garðyrkjuskóla svona rétt fyrir áramót og tók fyrsta árið þarna á þessum þrem mánuðum til vors. Í Hveragerði var miðstöð garðyrkjuþekkingar á Íslandi á þessum tíma. Jóni gekk vel í skólanum og lagði metnaði námið. Hann útskrifaðist 1944 með góðar einkunnir og þá vildi hann til frekara náms. En það var erfitt að finna skóla fyrir mann sem ekki hafði stúdentspróf. Á meðan hann beið fór hann að keyra leigubíl og lagði hverja krónu fyrir. Eftir ár hafði hann safnað nægu fé til utanfarar og þá hafði líka fundist fyrir hann skóli. Það var Farmingdale garðyrkjuskólinn á Long Island í New York. Þangað fór hann haustið 1945 og skráðist á skrúðgarðyrkjubraut. Þar sem meðalkennar hans voru tveir landslagsarkitektar og íttu enn frekar undir slíkan áhuga hjá Jóni. Farmingdale skólanum lauk hann einu og hálf ári síðar. En þarna, eftir að ég útskrifaðist þarna, þá frétti maður að nemendur sem að kæmi út með all þokkalega einkunnir þarna, allavega yfir 80 af 100, að þeir hérna ættu tiltölulega greiðan aðgang upp í Cornell háskólan. Og hérna, ég fór þangað upp eftir í viðtal til þess að svona kanna möguleika á að koma stað. Það sat fyrir saman nefnd sem að var að kanna undirbúning minn sem var nú heldur fátæklegur. Og þeir voru að reyna að safna punktum svona, hvað ég hefði lært hvar eðlisfræði og efnafræði og svona. Og þetta var ósku fátæklegt en ég svona var hálf vondaufur að þetta myndi takast. En ég kom með eitt plagg sem að þeim leist bara nokkuð vel á. Það var skrautlegt og stórt og fallegt og það var góða reyngunir á þessu. Og þetta var meira próf bílstjóra. Og hérna, og þetta var svona engineering school hálgerður, sko. Ég veit nú ekkert hvað þetta hafði að segja, en þeir enduðu með því, svona með því, þegar þeir lítið hvers framann í annan, þá enduðu með því að hérna, að skrifa svona skáhalt yfir alla línurnar sem átti að safna, sko, punktunum í, hvað ég hefði lært.
entrance requirements satisfied. Inngöngu skilyrðum fullnægt, sögðu þeir. Meira prófið íslenska kom sér vel og Jón var kominn í Cornell-háskólan. Í náminu lagði hann áherslu á landslagsarkitektúr, skrúðgarðirkju, uppeldi plantna og frostþol trjákendra plantna. Í veðurfræði rannsókn seinna í náminu sá hann að gott væri að sækja plöntur til Alaska til að rækta á Íslandi og þangað vildi hann komast sumarið eftir útskriftina. Þegar ég var búin að ákveða þetta að komast til Alaska, þá fekk ég bróður minn sem var sestur að þarna, hann var orðinn sjómaður og seinna skipstjóri í Bandaríkjunum, að þá fekk ég hann til þess að fara í þessa ferð með mér og móður okkar hjálpaði okkur með að verða okkur út bíl. Keiptum svona Chevrolet panel truck sem var kallaði þá og við útbyggum okkur til þess að fara landleiðina til Alaska. Við varum búin að skrifa skógræktinni að við hengjum vinnu þar sumarið. Það var nokkuð há laun þar svona, í sumartíman og gætu svo safna fræi á eigin vegum haustið. Jón keypti sér 16 mm bólegs kvikmyndatökuvél með öllu til farareinar því ætlunin var að festa ferðalagið á filmu til að geta sýnt löndum sínum þegar heimkæmi. Tilurð farareinar var að hluta til byggða rannsóknarverkefni Jóns frá Cornell-háskóla þar sem hann hefði fundið út að í þeim hluta Alaska sem ferðinni var heitið til var veðurfar og lofthiti álíka og á Íslandi. En var hann vanur myndatökumaður? Ég hafði nú að vísu í samtöku við fæið mitt þá hefði maður tekið hérna tekið svona composition, það er að segja svona bara myndatökur og svona gera sig grein fyrir samsetningu sko, myndflatar og svo. En ég var með einhver tímaritsgrein og ég man eftir að ég var með hana í annarri hendinni og þegar við komum fyrstu lögðum af stað, þá fórum að taka upp þrífótinn og fyrsta mynd sem ég tek er við erum staddir við Niagarafossa sem var ekki langt frá þar sem ég þakka þér. Og ég hálfskalf, ég man eftir þegar ég íti fyrsta skipti á hnappinn til þess að hleypa myndavélinn í gang. Svo bara smá saman kom reynslan, en á meðan að ég var í Alaska þá gat ég ekki séð myndirnar. En fyrstu filmurnar sendi ég suður til ítöku, þar sem konan var, og hún fekk sérfræðing til þess að kíkja á þær. Nú, þetta eru 9000 kílómetrar, eða 6000 mílur, frá ítöku í New York. Og til Kína í Skagan. Hérna hann er svona 1/4 af stærð við Ísland, Skagar þarna út í Prins Williamsflóan. Við ókum þarna norður eftir á 10 dögum eða því að aka stíft á daginn og það gekk nú á ýmsu. Dekkin af hérna undir bílnum þau gáfu sig, þetta var malarvegur og grjót kastaðist í bensíntankinn og við þurfum að taka hann undir miskorti tvisar ef ekki þrisar á leiðinni og lóða í bensíntankinn. Þetta var mikið ævintýri og vegalengdin sem þeir bræður hugðust fara var álíka og 6 hringir í kringum Ísland við aðstæður eins og fyrir 50 árum. Nú við komumst þetta á endanum, alla leið. Orðnir úr keirðir alveg og það var erfitt að komast niður á Kína í Skagana því að þar var verið að leggja vegi og verðum að fara á milli, miðja nóttina, milli tveggja, það var á 2 vöktum en það voru þarna einhverjir tímar á nóttina sem við gátum farið á meðan hlé varð á vegagerðinni. Og ég man eftir hvað mér hlakkaði til að komast niður á hérna Dalastæni þar sem áttu að vera hjá skógræktinni. Sá fyrir mér upp búið rúm og eldaðan mat og allt svo liðis. En það var gott að komast á staðinn, en svefnpókumur þegar var að sofa í okkar eigin allt sumarið og elda okkar mat sjálfir. Í skógarhögginu kynntust þeir nýjum og framandi aðstæðum, en voru fljótir að aðlagast og sóttist vinnan vel. Trén sem þeir unnu við að fella voru af annari stærðargráðu en þeir áttu að venjast, en veðurfarið var álíka á heima eins og Jón hafði komist að. Náttúran á svæðinu var stórbrotin og dýralífið fjölbreytt. Sumar fuglategundirnar könnuðust Jón og Árni vel við
og var ekki ósvipað að litast þarna og í Skagafirðinum. Í frístundum skoðuðu þeir sig og tóku myndir. Það var stundaður veiðiskapur af ýmsu tagi og það voru ekki bara menn sem sóttu í laxinn sem gekk í stórum torfum upp árnar. Þarna náði Bjössi einum. Alaska er paradís veiðimannsins og var það sannarlega á þessum tíma. En þangað sóttu menn í smáfugla jafnt sem stærstu elgi og þeir bræður tóku þátt í öllu saman. Hættum störfi hjá skógræktinni miðjan september og unnum á eigin vegum í tvo mánuði. Ég man eftir við lögðum á stað 17. november á leiði suður. Þá vorum kominir með 150 kíló af fræja af mismunandi tegundum sem ég get nú talið upp og 10.000 aspargræðlinga. Það nú ekkert smá erðaefni sem að kemur til landsins í þessum flutningi. Og 3.000 bara plöntur af greni sem við bara týndum upp á skógabotninum og komum með þær. Til að ná fræjunum úr könglunum þurfti fyrst að þurrka þá og síðan smíðuðu þeir þreskivél til að ná fræjunum úr. Og þarna kviknaði hugmynd Jóns eigin gróðrástöð og hann þurfti ekki að velta nafninu lengi fyrir sér. Þessu pökkuðum var allir inn í vandaða trékassa sem við fengum hjá vegagerðinu undan dýnamiti og hérna komum þessu fræin upp á þak í bílnum, grælingarna inni og hérna plönturnar inni og aðeins pláss fyrir einn til þess að sofa ofan á staflanum aftan til í bílnum og nú var hugmyndin að halda áfram viðstöðulaust suður á bóginn. Það var aldrei stoppað til þess að borða. Sá sem að var ekki að keyra, hann hafði lokið af hanskahólfinu og var að sneiða þar og smyrja brauð og rétti hinu sem var stýrið og aðeins einn gat skofið í einu aftur í. Nú þannig heldum við viðstöðulaust áfram þessa 9.000 kilometra á 6 sólarhringum komumst við hérna suður til Íþöku í New York. Síðla árs 1951 var fræjum og plöntum komið í skip og flutt heim til Íslands. Þegar heim kom, sýndi Jón Alaska myndina við góðar undirtektur allt land. En hann vildi meira frá Alaska og ári seinna gerði hann út annan leiðangur þangað. Og ég var svo heppin að forustumaður þess leiðangur varð Óli Valur Hansson. Hérna þessi velþekkti hérna ráðunautur hjá búnaðarfélaginu og fyrirverandi kennari við Garðyrkjuskóla ríkisins. Hann fer þarna með tvo unga menn með sér og hann safnar fræi og notar sömu þreskivél og við höfðum smíðað bræðurnir og svona. Og við vorum að gera tilraunir. Hann var að senda mér víði og aspar fræi sem eru ákveðlega lítið geymslutól. Hann sendi þetta bara í flugpósti og ég tók á móti þessu og gátum komið þessu til. En hann er sumkvöðulega því að Alaskavíðirinn og aðrar víðutegundir komu hingað til landsins. Galli var nú sá að það var afskaplega takmarkað hvað var fyrir hendi. Maður leiti við garða, ég man eftir því þegar ég byrjaði sem garðyrkjuráðunautur 1957 og leiti við garða hér í Reykjavík. Það var ekki mögulega garða grisi. Þetta var fyrst og næst birki og síðan reynvegategundir. Rips og eitthvað smá í þessu öðru runnum. Í Reykjavík voru engir lærðir garðahönnuðir á þessum tíma en Jón þurfti að standa í ströngu áður en kerfið viðurkenndi starfsheitið landslagsarkitekt og var hann sá fyrsti sem það bar. Ég var þarna einn í 10 ár sem landslagsarkitekt. Síðan kemur næst Reyni Vilhjálmsson sem hefur nú haft hvað mest umfang í þessu
Hann var reynda nemandi minn við Garðyrkjuskólann þegar ég kenndi þar fyrsta árið eftir heimkomu. Og síðan fór hann og var mörg ár út í Danmörku og kemur vel lærður hingað heim. Og við erum tveir næstu 10 árin, þar á eftir. Svo veit ég hvað liði mörg ár þangað til við vorum orðin 5, að þá stofnuðum við loksins þetta félag íslenskra landslagsarkitekta. Í Hveragerði byrjaði Jón á að ala upp plöntur og koma á legg með kennarastarfinu og samband hans við nemendur var alltaf gott. Hann hafði svona sérstaka hæfileika til að gera alla hluti svolítið spennandi og auðskiljanlega og lifandi. Nú þegar við ljúkum námið þarna eftir 2 ára á Garðyrkjuskóla ríkisins að þá vill nú svo til að Jón Hást stofnar Alaska gróðarstöðuna í Reykjavík. Og það er ekki orðlengi það, ég held að bara svo til hver einasti að þessum 10 nemendur sem útgöfust þetta árið að þeir fóru í vinnu hjá Alaska gróðarstöðunni og þar má segja að það sé fyrsti svona stóri hópurinn að menntuðum garðyrkjumönnum sem flæðir út í athafnalífið. Það var frjósamur jarðvegur fyrir gróðarstöðina í Reykjavík og starfsemin var snemma fjölþætt. Á þessum tíma í upphafi 7. áratugarins var mikill uppgangur í byggingariðnaði en hönnun og skipulag garða var fábreytt og þörf á lærðu fólki. Skógrækt var ríkjandi í görðum Reykjavíkur. Og þetta var plantað með fram lóðamörkum, beinlína hér og svo beinlína þar og hérna. Þarna vantaði eitthvað og nú var það að bregðast við og runnar, skrautrunnar urðu að koma til og gera garðana hlýlegri. Þegar Jón kemur með fyrirtæki sitt Alaska, þá er skrúðgarðirkjan svona bara nokkrar vikur á ári, planta sumarblómum og eitthvað að sinna einhverjum beðum. En Jón býr til grundvöll fyrir því að þetta verði atvinna margra og hann tekur sér fyrir hendur að skipuleggja fyrir fólk langt umfram það sem að sko nokkur hafði látið sér dreymum áður að væri hægt. Nú smátt og smátt þróaðist þetta svona að þó að landslagsarkitekt hann á ekki að hafa hagað því að framleiða plöntur og selja fólki það sem hann er að ráleggja því að nota. Svipaðum í lækninn, hann á ekki að selja lífin sem hann ráleggur. En ég var var við það í Bandaríkjunum að sveitalæknar, þeir báru með sér í tösku lífin sem að þurfti á að halda og svo fólk þetta ekki var langa leiðir í apotek. Og ég varð að haga mér eins og sveitalæknirinn og ala upp efnið sem ég var að ráleggja fólki að kaupa. Jón Björnsson gat alltaf tekið alla að sér, gat alltaf veitt alla brautagengi í sína námi og aðstóðið alla við það sem þeim langaði við, jafnvel þó að það gekk á hans eigin hag. En honum fannst engin samkeppni vera samkeppni, heldur samstarf. Jón teiknaði og skipulagði og hafði listamenn sér til aðstóðar við frágang á teikningum sínum. Fyrst Hrólf Jónsson listmálara og síðan Dieter Roth. Enda eru margar teikningarna listaverki sjálfu sér. Það var nóg að gera í gróðurvinnin á sumrin og starfsmenn á 7. tug, en þegar hausta tók var það að finna ný verkefni. Þá datt Jón í hug að nýta mannskapin til jólaskreitinga í bænum. Og hann fékk það starf, hann bara sem hreinlega bjó til þetta verkefni að skreita miðbæinn. Og ég held að þetta hafi verið fyrsta skipti sem að svona mikil svona jólaskreiting átti sér stað hér á götum Reykjavíkurborgar. Stærsta verkefni Jóns fyrir Reykjavíkurborg var skipulag Hallargarðsins við Fríkirkjuveg. Mest vann hann þó fyrir einstaklinga. Nú að gera góðan garð, að ef að það lukkast vel, þá á hann helst að vera þannig eins og að ekkert hafi verið gert. Jón átti gott samstarfið borgaryfirvöld og Hallargarðin gerðan úr 4 mismunandi lóðum. Notagildið, samband náttúru og steinsteypu og fegurð heildarmyndarinnar urðu alltaf að spila saman í verkum Jóns. Hann kom fyrstur með margar nýjungar sem nú þykja sjálfsagður hlutur í görðum landsmanna. Til dæmis innleitt hann skjólveggi hér á landi. Þann fyrsta smíðaðan við sitt eigið hús við Skaftahlíð í Reykjavík, nágrönnum til mikillar undrunar því slíkt þekktist ekki hér.
Þetta var bara innanfrá séð eins og viðbót við stofuna. Og við gátum gengið frjálslega inni án þess að þurfa að draga gardínur. Ég hafði skrifborðið mitt hérna rétt fyrir innan og gat verið að vinna við það og kveikt ljós á kvöldin og án þess að hafa áhyggjur nokkuð af þeim fyrir utan. Sem sagt, við færum gardínurnar út að lóðamörkum. Það var með litlu, yngstu dóttir mína, að hún, það kom fyrir að hún kom til mömmu sinnar hérna einu og bað leyfi að mega taka félaga sína með sér inn í gardinn, svipað á þegar krakkar að byggja leyfi til að fá hérna félaga sína upp á herbergi, upp á barnaherbergi. Hún fekk að fara í útileg og hún setti tjald hér á blettinn og við höfum pínulega tjörn hér með smá vatnsbunu og þar bustaði hún tennurnar á kvöldin og virkilega naut þess að vera hér úti. Hann hafði þess að margt, mikið notagildi þessi garður. Nú býr Jón í bústaðakverfi og hefur hannað umhverfið í kringum sig hér. Hann fékk nýlega fyrstu verðlaun í samkeppni fyrir pallana sem hér sjást, en þar er rýmið nýtt til hins ítrasta. Skjólveggirnir eru allstaðar áberandi í görðum Jóns og hugsaðir sem viðbót við íverustaði innanhús. Þessi garður á Seltjarnarnesi er nýlegur, en við sjóinn í Kópavogi er garður frá 8. áratugnum sem hann skipulagði með tilliti til sjávarins. Og okkur fannst þessi hugmynd mjög skemmtileg og snjall strax og gleyptum við þessu. Við vorum búin að vera hérna, sko, þegar þetta er gert, þá erum við búin að vera hér í 16-17 ár. Já. Og náttúrulega aldrei ráði við allt þetta plásk við þetta. Já, já. Ég áskil mér oft rétt á að þegar að fólk búið að tala við mig að ég megi frjálslega ganga og setjast niður og hugsa því að kveikjan að verkinu er á staðnum. Og það er að setja þar í róleitum helst ótruflaður. Ef ég sé gardínur fara að hreyfast þá porta ég mér í burtu strax, sko. Við Hlíðarhvam í Kópavogi sést af hverju Jón er kallaður mjúkimaðurinn í garðahönnun. Beinar línur eru mikið notaðar í arkitektúr. Það eru mýkri línur í náttúrunni og landslagsarkitektin hann brúar bílið milli arkitektur og náttúru. Staðsetningin hér á húsinu, hvar húsið er í Kópavoginum, í Suðurhlíðunum, ég vissi að það var skjólsælt og svo þegar maður kemur bara hérna fyrir hotn og sér bara þessa paradís, þá bara fjalli og sagði, heyrðu, við lögum bara húsið alltaf innan seinna og við erum semst það því. 1963 var Jón fyrir miklu tjóni í vorhreti og gerði hlé á rekstri Alaska. Þá gerðist hann gagnfræðaskólakennari, auk þess að kenna við Garðyrkjuskólan í nokkur ár. Síðan þá hefur hann teiknað og rekið fyrirtækið á víxl og 1990 var hann langt kominn með draumahúsið á lóð Alaska í Breiðholtinu þegar aðstæður urðunum óhliðhollar og húsið var draumur annara. En fingur Jóns eru iðja grænir sem fyrr. Þetta tré tók ég einhvern tíma úr gróðrastöðunni hjá mér fyrir jól og svona 1,5 metr á hæð og setti í vaskafat, tók það á rót sem sagt og setti það í vaskafat og hafði notað þessi jólatrýinn í stofu hjá mér í Skaftalíðinni. Það var miður sín, myndi maður að segja, svona fyrsta sumarið, sá svolítið á því, en öðru sumri fór það að taka vel við sér og hér er árangurinn. Það eru sjást varla stærri greinar á greinitrjám en þessu. Það eru mjög breytt um sig. Og nú er það með fullt af kumlum og þessu væri hægt að fjölga. Jón er enn með skrifstofu sína í gamla Alaskahúsinu við Miklatorg. Þar situr hann við að skrifa kennslubók fyrir Garðyrkjuskólan og teiknar garða. Jón hefur sett mark sitt á mannlíf og garðlíf borgarbúa auk bættrar ásýndar umhverfisins. En er hann sáttur? Já. Mjög sáttur og ánægður og eiginlega merkilegt, sko. Þetta er alveg eins og með kennsluna, að hérna, maður vissi ekkert, sko, hvort að krakkarnir voru ánægður með manni eða hvað, en svo maður alltaf að heyra seinna, maður hafi bara verið nokkuð góðu kennari á sínum tíma. Já, undra mig, ég hafði ekki hugmynd um það. Og núna í dag, að ég sé eitthvað, til dæmis eitthvað sem þurfa að fara að gera myndum, þetta var bara ósvíu hversdagslegt allt. En það er svo sannlega ánægjulegt þegar að fólk, maður verður var við að fólk hefur kunnað að meta það sem maður hefur gert. En það er ekki fyrir núna síðustu árin sem ég er að gera mjög grein fyrir því.